Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini a-video along abangke hedi neli nanglitum aphan hedi Guwahati city si neli nanglitum aphan nangpaklang-ikji pu don atum, lasi non abangke nelitum dak room along pen abangke hedi neli dobom a-room along pen abangke non alomso pulote kebar-ikpo pulo don atum, la jirpo pensi hedi neli senior pensi hedi juidam-ikji pu don atum. Non pini abang neli duty ave, pini abangke off mati di amatsi hedi Guwahati city along an juidam-ikji pu. Non malomso aphi pen lote nelitum dak pen bar-ikpo pulo don atum. Anke jo nelitum dak Guwahati city along an nanglelo jo, lapu jirpo pen jo. आज हम कहाँ पे हैं? जू रोड में, गुवाहाटी जू। जू में, चिड़ियाखाना में है ना। Non nelitum dak Guwahati zoo alongsi do jo, dak Chiriakhana along neli non nanglitum aphan tame nangpaklang-ikpo pulo don atum. Lapulo jo, neli jirpo lo lapen neli senior lo he. Nelitum sai klem rapet. Non abangke la jirpo abangsi hedi dak nangkejui lin jo neliphan. Assam State Zoo cum Botanical Gardens along. Daksi non nelitum do-iklo jo. Non arlo dam-ikpo pulo la jirpo pen jo. Lake Chiriakhana along a-view lo don atum jo, neli lapu nangpaklang-ik puri po dei ho don atum. Koson a-view lang, mesen ma lang non lo don atum. Comments along pachini-ik tha. Don atum, non abang nelitum dak Botanical Garden na Assam State Zoo arlosi dolo, sitame pini abang hedi Friday arni amatsi hedi close no, pini abang close chek, close chek, lasi non lapu jirpo pen hedi chingvai bom lo, nasi ako juidam sui ma pu dak pen. Guwahati city along jui-ik bomlo jo don atum, neli la jirpo pen hedi non jui-ik bomlo Guwahati city along. Lake Guwahati city along atovar lo don atum jo, neli nangpaklang pon-ik puri pu nanglitum aphan ta nangpaklang pon-ikji pusi neli mathasi non neli nanglitum aphan nangpaklang-iklo don atum. Non abang an cho-iklo don atum jo, lapu jirpo abang chobomlo, neli ta cho-ikpo. Kejui kelak lo amatsi hedi an ta kangchir lo amatsi non abang an cholo don atum. Non abang dak jo nelitum la tel along nangkevek jo lapu jirpo pen. जगह का नाम? दिघली पुखुरी। क्या? दिघली पुखुरी। दिघली पुखुरी। Non tel along kevek loklo jo. Jirpo abangsi kevek lok jo. अभी बोट चलने के लिए tel along kevek loklo jo. लगा है 80 रुपया। Jo, jirpo ta pine lo jo. Video keselam loklo don atum. और वीडियो बना रहा है। Video selam loklo jo lapu jirpo ta jo. ये साइड वाला इधर है। कपल्स, ज़्यादातर कपल्स ही बैठे रहते हैं इधर में, साइड में। बाद में साइड में भी जाएंगे। Along kevek lo jo don atum. Lak ong lo pen kevek ong lo mati. Non mai lapu jirpo pensi pavek lo. Kevek ong lo mati kelak don atum non. Jirpo ta kelak lo bon jo. Ada sangkok lo besi non. थक गए क्या? थक गया बे। इतना गर्मी में गाड़ी चलाना मुश्किल है। Tel along kevek hedi kelak ong ong lo non mai kesang ranti lo jo don atum, kadokave ta jo kesang lo non ke jo. Abin si sanglap lo don atum jo. Arni so ong amatsi hedi. Abin athu si vanglap lo jo. Kephang ok ong ma jo, ape rian chehek lap an lo atum he, achoi chehek lap. Along vekdet pen hedi kelak ong lo jo. Don atum, amatsi jo la. Pu abin athu hedi. Kevang lapu jirpo pen jo. Okay, jirpo ke jo. बहुत थक गया ना? थक गया रे भाई। Oh. Tel along kevek dor lo don atum dak ho. Laso Apukhuri along, laso fishery along hedi. Hetan mati di yo fishery ta he. Vek loi lo don atum. Kelak ong lo. Kelak ong mas hedi jirpo pen he. Tomon nangchophang aphan vangjui lo lapu. La fishery akungkung he. Lasi don atum arni ta kangsam lo mati di. Lasi pini a-video ke di neli lapu-an pating rat. Don atum dak Guwahati city along video hedi. Lasi lapu-an si neli dak mati hedi ington ik kok pulo don atum, lasi kaprek a-video mate next vlog along ilitum chetong ik pame na don atum. Lasi laso a-video ke lapu-an si neli kangton iklo don atum. Kardom kadokave aphan sitame dome thak.